s'est fait un rêve, qui est aussi le cauchemar de l'Occident. Sa mort engloutie dans sa défaite, la victoire de ce qui résiste à la mort, mais avec le secours de la mort. J'ai entendu une voix, ou peut-être n'était-ce rien qu'un son à qui j'ai donné voix. Elle n'avait pas de figure, elle n'avait pas de contour, mais je la sentais familière. Je l'ai entendue comme un appel qui tire irrémédiablement à lui, un rayon qui percerait l'existence ennuagée des hommes. Elle m'a pris, elle m'a conduit, elle m'a enveloppé et j'ai pris forme. Alors, je nous ai entendu dire. L'Empire a pris les dimensions du labyrinthe. Il a revêtu le masque trompeur de la ville lumière et cosmopolitique. Mais si l'univers est infini, qu'est-ce que la justice du monde ? Cherche les trous noirs de la cosmopolitique. Il faut qu'ils existent parce que nous aimons la vie. J'ai demandé, est-ce que nous aimons suffisamment la vie pour qu'ils existent ? Palestine n'a rien dit. Elle a souri et puis filé, seule, comme le scintillement de l'étoile essentielle qui vit encore. Je me suis baigné dans cette lumière nouvelle que je n'avais pas connue. Elle avait été perdue. J'ai fait serment de n'oublier ni ce rictus, ni la carte qu'il m'offrait. Je l'ai tatouée au creux du cœur, dans une région refuge encore non dataïsée. Depuis, je creuse des sorties d'énigmes et des tunnels de mémoire pour archiver le futur. Je ne veux pas édifier de nouveaux monuments, plutôt tracer les cartes secrètes qui serviront à les destituer. Aller à la ligne ne fera pas de toi un poète si tu n'as pas, épinglés au cœur, de nouvelles cartes pour sortir des territoires, de l'œuvre et de la politique. Mais le vieux monde enfin se meurt, et l'ancien nouveau avec. Philosophe qui êtes à l'Occident, vous êtes mourant, libre aux vivants d'encourager votre fin et d'hâter la décomposition en cours. Je suis peut-être impatient. Je suis au cœur de l'Empire tel qu'il suffoque en tous. Son crâne est redevenu l'immense calvaire, trop de corps entassés qui dévalent de ses gorges. Ça rigole des litres et des litres de sang noir et encore des litres et des litres qui cataractent en pétrole. Je, marteau pique, et je fors encore dans le calvaire. Le sang crie jusque-là, l'entends-tu ? Ce n'est plus une image, c'est un son qui perce. Ce n'est pas une question de temps à espérer, c'est un problème d'espace à déchiffrer. Le monde chute, la bonne nouvelle se répand en livres et en gestes qu'il ignore encore. Il est minuit à l'Occident, qui ressasse étonné ses incompréhensions. Ils ont épuisé tout espoir dans le monde, ils ont plus d'espoir que cette vie-là, et c'est cela qui confère à leur vie si bas sa valeur. Quelle bizarrerie! Il s'étiole dans l'expansion infinie de son extrême jactance. Je suis au cœur du labyrinthe tel qu'il se perd en moi et disparaît. Léviathan tourne son regard au-dedans, qui voit ses intestins s'agiter et annoncer les prochaines guerres de séparation. Ses entrailles sont sujettes à d'étranges tourments qui sèment la confusion dans les esprits. Ici, la tentation de la souillure équivaut à un désir de salut. L'un comme l'autre sont pourris. Nous, comme des assoiffés dans les déserts de la cosmopolis, tournons dans la longue nuit à la recherche de la mer rouge. Nous rêvons de nous y baigner et de la faire déborder pour y noyer tout le nomos de la terre. Nous sommes en mer et nous chantons un air ancien rempli de paroles nouvelles. Il faut créer 2, 3 000 Gaza si nous voulons lui rendre tout ce qu'on lui doit. Ce chant-là inspire une telle dévotion joyeuse, un tel peuple qui manque de vivants et de morts, qu'on dirait qu'il fait renaître un genre oublié, le poème d'épouvante. Puisse en effet l'épouvante s'emparer du poème et du monde dans une ultime épopée, et nous chanterons encore cette noce baroque. Puisse aussi l'esprit de l'Occident monde subir l'assaut des 1000 cauchemars diffus qui lui remontent de la longue patience des Suds.
il mourra, dévoré par son délire, que nous accomplirons comme une promesse. C'est une guerre contre le rêve, m'a dit un jour le fils de terreur. J'ai répondu, c'est rêve contre rêve, dévoration contre dévoration.